Bala peninga, munyi ke udah dijanji dipadahka aku kemari, kitai deka betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke malam tu. Nyadi, malam tu, sehari tu aku. Deka bekunsi ke siti cherita ti amai udah kala nyadi. Cherita tu dikarang siku subscriber channel Panggau Libau TV, indu. Iya mina madah kediri nama iya Yee, Y-I-E-E, Yee. Aku udah minta pemendar ba iya berandau enggau iya deka ngemansutka cherita iya tu ba channel Panggau Libau TV. Iya mega madah aku setuju deka ngasuh bekunsi ba ditu. Nya alai ngagai kita ke udah macha ke ba uhh Facebook din ngagai kita mega ke bedau macha din kita ulih ninga ba ditu. Cherita tu amai udah kala nyadi lebuh maya pengarang cherita tu agi mit suba. Bisi deh siku indun tu. Sama gawa ba endur sida apai leja tu gawa. Sigi baka wai pama ba sumil tauka kilang kitai empu nemu deh. Endang sigi bisi disediaka kompeni rumah tauka kuarters alai bala pekerja diau. Enda ngira nya kitai ke lokal tu tauka bala sida ke bansa Indun endang sigi disediaka magang. Nyadi rumah tauka kuarters endur sida apai leja tu ke diau enda jauh ba belakang nyin bisi deh siti pun kara, ku cherita. Endang baka selama sida apai indai sida aya sida ibu bekereja. Leja, maya jerita tu ke nyadi iya maya nya agi sekula tedika agi mit. Nyadi, indu indun nya nang iya kediri diau ba bilik iya empu din. Laban ke enda sama nyadi sida leja tu tadi ba kuarter siti, bala sida indun tu kuarter siti. Nyadi sida leja tu nyau asai kediri menyadi ku jerita begulai enggau indu indun nya tadi. Laban iya ke manah amai enggau begulai. Tiap pagi metudah tuai indu indun tu nurun gawa penama semua baka orang bukai ga iya. Jam maya nya udah nunjuk ke pukul 12 tengah hari raya. Pulai indai leja tu laban ke limpang ngambi leja pulai sekula lalu. Mai leja pulai ngagai kuarters sida iya kiya. Maya ba kuarters nya, dia baka selama enggau indu indun nya tadi. Indu nya benama Santi dikangauka sida iya. Datai ga Santi nya duduk lipak baka selama ba mua pintu dia sambil gaga ke leja laban Santi tu ke rindu begulai enggau nembiak mit. Bai indai leja makai, Santi madah kediri udah makai ga ko iya. Pemuas ke berandau, dia Santi madah ngagai indai leja. Iya madah kediri ka kawin ko iya. Ninga munyi nya tekenyit mih indai leja tu tadi laban ke Santi tu lama ga iya tudah dara diau kediri sumbang gawa ba sumil dia. Tumbuh tang ngenyit madah kediri ka kawin. Ninga munyi pia nyaut deh indai leja tu tadi madah ngagi Santi. Bah, manah menya enti nuan ka kawin Santi. Bisi ga enggau di sebilik dia ila enda ga di tadiau kediri agi. Iya kemaya nuan ka kawin deh Santi. Pia ku Indai Leja nanya siku nya. Bedau temu kemaya tu ibu. Tang nyu semak ari da tang aku enda kawin ba menua ku ba Indun din ibu. Laban bedau ulih pulai kin. Ditu aja meh aku kawin. Pia ko Santi. Seduai tadi bejaku Melayu tadi tang aku tu jaku Iban bala peninga. Pia. Au, manah menya Santi. Ditu pen tau medi kawin. Ila ga kami sebilik enti maya nun kawin Santi datai. Pia ku Indai Leja ga bejaku sambil nyurungka gelas ke udah dituangka iya ai urin chap jus mango nya tadi ngagai Santi. Baka nya belama ko jerita, pama meh tembu makai lemai, dia Santi datai ga duduk becherita berandau enggau Indai Leja tu tadi. Tambah mega Santi tu rindu main enggau Leja laban maya nya Leja tu agi mit baru tadika ko jerita. Kekadang enggau ga pangan Santi keka enggau iya jadi nya tadi duduk sama enggau sida Apai Leja dia berandau. Munyi ko kitai datai nemuai kekadang. Santi enggau pangan iya nya tadi datai nemuai kia bebaik ko timpa meh. Nyau dipandak ke kitai jerita tu bala peninga. Nyau jadi meh Santi enggau pangan iya nya tadi jadi melaki bini. Betaun seduai udah jadi baka biasa meh sida begulai ba ketim nya sumil nya dia. Au. Nya udah dambu sida apai enggau indai Leja tu ke menyadi Santi seduai laki iya laban ke manah enggau begulai. Udah nya tadi, datai deh aki enggau ini Leja tu ari rumah panjai tauka ari ulu nyin. Ngena perau datai ke iya laban ke suba ke bedau bisi jalai darat. Kira meh nyu lemai hari maya nya. Apai Leja tunang sigi udah pulai maya nya. Sida iya duduk ba ujung tanju dapur berandau au aki enggau ini Leja tadi laban ke lama enda betemu berandau lengau ke pangan diri. Benung sida ke berandau tadi ku jerita. Dia deh enda memukai. Sida iya maya nya baru tembu makai lemai nya nganti ka angkat mai bala pinggai ke tempuan aja. Dia tak ngenyit meh siku burung bubut tak terebai lalu tama nuju bilik sida leja kia. Nyu begau meh sida ke ba dapur dia tadi laban ke meda burung bubut nya nyu terebai mansa sida ke benung duduk ba dia. Aki leja laban ke sigi kurang sikar empu. Iya palung kechit, angkat lalu nyapai duku lalu nitih ke kini ke penerebai bubut nya tadi. Peda burung bubut nya tadi pan lalu inggap ke ba tiang pengeredai gari sida iya sebilik. Bedau tentu lama burung bubut nya ke udah hinggap dia tadi, ko jerita. Peda semiup mata duku laju enchanang lalu mutus kepala burung bubut nya tadi. Peda pala iya lalu kediri, tubuh iya mega kediri, pan burung bubut nya tadi pan alu labuh ke papan landai ba dia. Udah ke Leja ke mantap pala burung bubut nya tadi, dia Apai Leja lalu ngangkat ke Leja lalu diduduk ke ba bilik besai din. Indai Leja pan lalu nitih ke bilik besai sambil merap Leja. Ari maya nya, nyau sigi iya udah silau lemai. Ini Leja iya lalu berumban ngiga puak kumbu lalu ngunsut batu penchelap telu burung nendak. Aki Leja lalu besampi nurun ke tanah mai duku mai utai ke bisi ba tubuh iya mai tangkin iya ba tubuh iya. Sereta lalu mai bangkai burung bubut nya tadi numbak ke ba bangkai burung bubut nya ba belakang bilik din. Maya aki Leja numbak ke bangkai burung bubut nya tadi. Dinga. Bemunyi burung empuk. Tekebat munyi baka ke disakar balat amai. Nyu beteguyat aja pun kara nyedin didinga sida iya ari kuarter sida iya dia. Au nyu baka riuh leka ujan. Pengudah ke leja pulai numbak ke bangkai burung bubut nya tadi, iya lalu ngintu bilik sida iya laban utai ke datai tadi utai kena manah. Tudah leja pan dibun ake iya ga laban ke siku nya uchu ke dalam bilik nya. Malam nya kira urung iya dini ari dalam. Utai ba dia nyu udah sunyi nadai utai didinga keretik agi. Orang pan nyu bela tinduk memagang. Kira meh urung iya jam tiga pagi dini hari pia. Dia deh tena mukai-mukai ko cherita. Tak tekenyit. sida sebilik laban nyau ngasai ke rumah alai sida ke diau maya nya. Te nyau asai ke dirubuh ke orang. Nyau asai ke singit sepiak. Nyau asai berenyang. Au nyau didinga munyi ribut baka biau balai mangka ke rumah sida iya maya nya. Dia daki leja tu tadi ku jerita laban orang menua sigi bisi ngembuan macham penemu puchau. Ada bediri ba mua pintu ujung bilik sida iya. Sambil pintu nya udah ditukangka iya. Ingat kita bala peninga belakang bilik sida kuarter sida nya bisi siti pun kara. Peda aki leja. Tak chinang inang kena mata utai bechurak mirah mansau ari pun kara nyin. Terang amai dipeda. Aki leja iya lalu nemu nama utai ke ngeregau rumah sida iya maya nya. Dia iya pan lalu nyintak duku iya sambil mulut ke kimut macha puchau. Peda lalu sepu tunga nuju pun kara ke bisi enda jauh ari belakang rumah sida iya tin. Udah tembu iya nyepu macha puchau nya tadi, dia daki leja pan lalu mantap mantap ke duku iya ba mua pintu ujung bilik dia tadi. Nadai mantap utai tang mantap mantap pia nemu kita utai kaku tu bala peninga au. Udah nya. Nya baru aki leja tu tadi tama baru ke bilik lalu nikup ke pintu lalu nikup ke pintu sida iya. Aki leja enggau apai leja enda tinduk pengudah utai ke nyadi nya tadi. Seduai bejaga nangi ke bisi utai nama-nama deka nyadi baka tadi. Dia meh seduai iya bejaga nyentuk kerebak tawas. Pagi nya, baka selama, Apai Leja nurun gawa jam tujuh pagi. Aki enggau ini Leja ngibun Leja tu ari malam nyentuk ke tengah hari nya. Laban ke Leja enda sekula da sehari nya enggai sekul laban agi takut utai ke nyadi da malam, ku iya. Laban lemai legi. Aki enggau ini iya deka pulai kediri, deka mulai kediri ke rumah panjai kin. Jam udah manggai ngagai pukul 10 pagi. Maya ke ngetu gawa entadi, dia apai Leja pulai ga kuarter sekia. Benung ke ngirup kupi enggau makai kuih ke digaga indai Leja tadi, dia apai Leja nanya bini iya. Oh wai. Bisi meda tenya Santi deh wai. Pia ku Apai Leja nanya bini iya. Apu nyunda ingat ke Santi nya ga aku. Lama amai udah nadai meda seduai laki datai ngagi kitai kitu. Ti ngelama tu pama udah tembu makai malam. Sigi bisi Santi enggau laki nya ngagai tua kitu. Tang tu nyudah tiga hari seduai nadai datai ngagai tua kitu. Ti ngelama tu kai tau ninga apai enggau indai datai ari menua seduai. Sigi kitu belama seduai ngundang. Pia ku indai Leja nyaut laki iya. Pia. Engka meh. Engka seduai bisi pengawa kini dikereja meh nya. Nya seduai nadai datai nemuai ngagi tua kitu. Pia ko Pai Leja. Sida sebilik maya nya sama duduk ba bilik besai dia sambil ngirup kupi enggau makai kuih sambil ke meda TV. Tembu nya tadi dia Pai Leja lalu pansut lalu duduk ba bangku kaki lima dia sambil ke nginsap seraya ke nganti jam ke chukup alai nurun gawa baru. Peda mansa indun siku. Apai Leja lalu nanya indun nya, Usup, bisi meda jiri nuan Usup? Pia ku Apai Leja nanya indun ke benama Usup nya tadi. Usup lalu madah ke Jiri udah enggau bos pansut ngambi mesin keluar kin, ku Usup. Udah tiga hari tu Jiri enggau bos iya pansut, pia ku Usup ga. Ninga munyi nya, enda meh apai enggau indai Leja tu irau ati ke seduai meleki bini tadi. Tang indai Leja tu alit bendar ati ga ngenang Santi. Laban enti ngelama tu, enti laki iya jiri nya bisi gawa keluar bemalam baka nya, sigi bisi aja Santi datai ngelawa sida iya kia. Makai dia, berandau enggau sida dia. Tang tu tak nadai iya neh. Maya ke ngetu tengah hari nya tadi dia daki Leja madah ngagai apai Leja tu pengudah ketemu ngintu diri tengah hari nya. Nya apai Umang udah dadu ka aku utai ba rumah kita tiga ditu. Nya kain chelum nya. Udah mega dipantang ka aku ba mua dapur nyin paku udah ga ujak ka aku ba tanah din kena maga rumah kita ditu. Endur kita tu sigi enda entu manah alai endur diau tu apai umang. Anang agi belakang bilik kita tu nyepeda nyu rega-rega pun kara nyedin. Nya alai, aku lalu ngintu sereta magar utai tu ditu. Nangi ke utai nyadi baru baka demalam. Legi, tua indai pulai ke rumah panjai baru, nya nyadi ga ninggal ke utai ke tupi ke lalu lama di rumah din nadai orang kani jelu tupi. Nya uchu leja nya ibun manah ke enti maya silau lemai anang ngasuh pansut main sebelah tanah. Pama bisi pansut mindah ke tanah. Nya labung pala iya enggau kain chelum meh nya. Engkerabun udah disedia ke aku udah tinggal ke aku ungkup kita. Pia ku aki Leja bejaku ngagai apai enggau indai Leja. Pengudah apai Leja nurun kereja baru tengah hari nya pukul satu, aki enggau ini Leja pan udah mega pulai. Dia indai Leja pan lalu pansut ka kujung bilik kin lalu muat gari laban kari chukup panas bisa. Gari sigi temu dah rangkai dijembui ba luar din hari pagi tadi. Leja duduk ga ba bilik besai dia sambil meda cherita katun ke udah pasang indai ke iya. Jenuh sereta rindang men Leja tu tadi ku jerita. Nadai ngachau indai ke benung ngelipat gari bilik besai dia. Benung deh seduai mindai ke rindang ba bilik besai dia tadi, ko jerita. Dia ditena mukai-mukai. Tang ngenyit meh labuh siku ular belalang besai amai sereta panjai tak lalu ngelantar ba belakang leja ke benung duduk ba bilik besai dia tadi. Dia dindai leja pan lalu manjung naka tekenyit laban meda ular belalang tadi tak labuh ari atas nyin lalu ninggang anak iya. Indai leja pan lalu berumban narit jari leja lalu mai siku nyangkat ngelari kediri ari pintu dapur nyin. Ular belalang nya tadi enda nginsit ari mua pintu pangking dia maya engkilung dia. Indai Leja lalu ngangau ka apai Leja ke seberai kin madah ka bisi ular belalang ba bilik sida idin maya nya. Nyau meh apai Leja tu tadi ku jerita belanda landa landa mai duku nuju ke bilik sida iya kin. Datai di bilik peda iya amai bisi. Siku ular belalang benung kilung ba mua pintu pangking peninduk sida iya dia. Peda ni iya pantap apai leja ba pala ular belalang nya tadi. Alu mati dia meh ular nya tadi ku jerita. Lalu bangkai ular belalang nya tadi pan dibuai apai leja ke parit ke jauh ari kuarter sida iya kin. Indai Leja enggau Leja nyunggai tama pulai ke bilik kin dulu laban agi takut agi teguran pengudah ke meda ular belalang nya ngenyit labuh ari atas bilik sida iya din tadi ninggang Leja. Nama deh dia meh seduai mindai iya nunga apai Leja gawa bekilang dia nyentuk ke siku nya tembu gawa lemai nya pukul lima nya baru sida iya tiga mulai kediri ke bilik kin. Udah ke pulai mandi apa nama semua nya tadi lemai nya kira nyu ka sesilau pia meh jam maya nya pukul 6:30 lemai pia. Dia deh leja enggau apai iya ngena motosikal seduai iya ngalu ngagai kantin Cina kin. Lebuh maya ke batas motosikal nya tadi nuju ngagai kantin Cina nya kin, mansa kuarters tauka beluk siti. Kuarters tauka beluk endur sida Santi tu diau. Dia Leja tena mukai-mukai ko jerita. Tak asai ke bisi tepeda ke siku indu. Indu nya tak dedugau ba mua pintu kuarters tisi jalai din. Buk indu nya panjai. Mua iya tak nunga ke langit kin baka ke benung meda bintang enggau bulan. Dia Leja lalu nunjuk ke apai iya nuju beluk endur Santi enggau laki iya Jiri diau nya tadi. Aba aba peda dingin aba. Nama nya bisi indu buk panjai benung bediri ba mua pintu. Nyin nyin peda di nyin. Pia ko Leja madah ngagai apai sambil jari ke nunjuk ngagai kuarter sida Santi enggau Jiri nya tadi. Ninga pia merening ga apai kin. Ni mang. Nama aku nadai meda utai nya din deh. Lansik bendar ga mata nuan meda utai nyu udah sesilau nyu petang tegayam ba ketu. Pia ku Apai Leja merening enggau utai ke tunjuk Leja nya kin nadai ga meda utai nama-nama seduai benung bemuto benung mansa beluk nya tadi. Bisi aba peda di. Aku bisi meda siku indu buk panjai. Mua iya burak puchat. Ji peda dikin aba nyin iya nyin iya peda di nyu bediri iya ba mua pintu nyin. Pia ku Leja majak nunjuk ke utai nya kin. Eh di tu mang. Ukai nya bisi orang nya dia deh. Udah nurun kereja malam orang nya dia mang. Nadai orang nya dia. Pia ku Apai Leja ga. Dia Apai Leja pan lalu ngelaju ke agi motosikal kena seduai ne tadi enggai ke Leja tu nyu majak mayuh tai dilara majak mayuh tai ditunjuk. Peda enda lama udah nya datai ga seduai ba kantin. Nama digaga me kenu tudah Leja tu tadi laban ke bulih mainan nyu munyi ku orang bulih kuih beli ke bala sida indun ngelala iya dia gaga ke iya au ni ke merap iya ni ke nyium iya media tadi laban ke lama nadai meda leja nya. Nama nyu baka sabat seduai apai iya pulai ari kantin nya ke rumah kin mai utai dibeli seduai bedau agi utai dibeli ke indun ke leja. Datai ba rumah leja baka ngelama tu ga iya alu duduk nunga TV sida iya sambil gaga ke ruti ke diberi dibeli bala indun ke iya. Meda seduai datai ari kantin. Dia indai Leja nyung apu manjung meda utai ngemayuh nya dibeli seduai. Eeh. Sigi baka bala indu nya gaga kemang ba kantin din tadi. Nyu bela meli ruti enggau ayam sida kemang. Bisi keda nyu meli sayur ke diberi kemang. Nya meh dek peda nuan nya. Nyu mayuh utai dibai kami duai ari kantin nyin. Eh, indai mang. Deka nemu. Maya kami duai ke muto mansa beluk sida Santi tadi. Dia dek mang nya tampelah tak seredah ka aku mayuh amai utai dilara. Mayuh amai utai ke tunjuk ke iya. Pia ku Apai Leja bejaku sambil mansutka utai ke dibeli ari dalam plastik tadi sambil ngengkahka ba atas mija dapur dia. Seredah, seredah baka ni ku nuan nya? Pia ku bini iya nyaut bejaku agi duduk ba bangku mija dapur dia sambil ngintu tauka mela lauk daun ke ka dipanduk lagi. Seredah meh. Tang mayuh amai utai dilara, utai tunjuk ke iya ba beluk sida Santi enggau Jiri din. Maya kami duai ke mansa nya tadi. Dia mang tak bejaku sambil nunjuk ngagai beluk alai sida Santi ke diau din. Madah ke bisi meda indu buk panjai, mua burak puchat sambil benung merening ke langit, ku iya madah ngagai aku. Jari majak menunjuk kin. Merening aku ngagai utai ke tunjuk iya kin tadi. Tang meh nadai meda aku nadai meda utai ke bisi bediri din baka munyi ku iya nya. Ni ka bisi orang sida gawa shift malam dah nurun memagang deh pukul 6 tadi. Pia ku laki iya madah ngagi bini iya Indai Leja. Ninga munyi pia dia Indai Leja tu mupuk irau ati iya ninga utai ketusi laki iya tadi. Laban iya ingat ke jaku aki Leja tengah hari tadi. Madah ke alai sida diau dia sigi enda manah. Nya utai ke ngasuh indai Leja tu bisi ka ga gelesi bulu pegu mimit ninga utai ke dilara Leja nya tadi. Nyau dipandak kitai jerita tu bala peninga. Pengudah sida tiga menyanak ke udah temu ngintu diri makai malam nya. Udah ke terenah penama semua. Dia sida iya tiga sama gali ke ba bilik besai dia ngetat kediri ke udah kenyang seraya ke nganti mata ke deka tinduk meda berita TV3 nya meh sida iya tiga. Sekali tang ngenyit meh sida iya tiga tu tadi ke benung jenuh meda TV dia. Ninga pintu bilik besai tak diketuk orang ari luar malam baka nya. Dia dapai lejaru beluman angkat tukang kia pintu. Sekali meda bisi siku laki indun. Alu reringik ketawa madah kediri ka meli batu ais. Laban kindai leja tu ba alai iya gawa sumil dia, iya bisi. Nyual batu ais nya. Sigi laku belama batu ais iya suah bala sida ke bukai datai kia meli batu ais nya. Anang genti hari enam hari minggu deh maya orang on ke deh. Au nadai ngetu orang kia ke meli batu ais iya. Seraya ke nganti indai leja tu ke limpang ke dapur kin ngambi batu ais ka dibeli indun nya tadi. Dia di indun nya nanya apai leja iya. Seraya ke berandau menya. Nyadi ku indun tu baka tu. Pakcik ada lihat sesuatu kah yang aneh-aneh? Pia ku indun nya nanya Apai Leja. Nampak sesuatu yang aneh? Enggak ada lihat apa-apa. Emangnya ada apa yang aneh mas? Ku tanya Apai Leja enggau ati ke iran. Dia indun nya nyaut iya baru. Begini pakcik, tadi malam waktu saya balik ada nampak itu cewek dekat longgokan pasir di depan jalan sana tu. Rambut panjang, baju putih panjang, persis sekali kayak kuntilanak lah pakcik. Pokoknya seram deh. Pia ku indun nya madah. Maya nya, indai Leja sigi udah datai ba mua pintu dia mai batu ais ka dibeli iya sambil nyuak ngagai indun nya tadi. Ninga utai ku indun nya, nyu bela sama tekenyit seduai iya. Waduh! Benaran? Kamu nggak bohong kan? Jangan nakut-nakutin kaya gitu ah. Udah lagi malam kliwon ni malam Jumaat. Pia ku Apai Leja. Aduh betul benaran pakcik, mana bisa saya bohong sama pakcik dan makcik. Lagian bukan saya yang seorang yang liat. Ada tu si Agus sama Parto juga ngeliat ko waktu pulang pakai sepeda lewat situ ntar malam tadi. Pia ku indun nya nyaut sambil nyuak ke duit mayar batu ais ngagai indai Leja. Udah ya, pakcik makcik gue pamitan dulu. Hati-hati, jangan keluar lewatan malam. Pia ku indun nya ga bejaku baru. Udah nya indun nya palu nyau nyetat motor iya alu mupuk ga indun tadi mai naban gaga ke batu ais iya nya. Seduai bela enda memunyi enggai jaku mayuh enggai mayuh tai dilara. Tinduk meh malam nya. Dia meh maya urung jam udah manggai ngagai pukul 12 tengah malam. Dinga tak merung munyi uduk nyu betimbal-timbal nyalak nyu besaut-saut enggai bebadu balat amai. Ninga uduk nyu merung nyalak baka ke bisi utai dipeda. Apai Leja pan alu angkat ngambi duku ke dingkah semak tilam dikena ngadang diri nangi ke bisi utai nya nya legi ku ati iya. Leja seduai indai iya sigi udah sepa jaga udah jenak tinduk nadai nemu utai ulu ili. Enda lama udah nya dia angkat apai Leja tu tadi ka kemi. Maya iya ke benung kemi nya tadi ku jerita. Dia iya. Tak lain asai. Asai ke benung dipeda diperening orang ari selepak teluk dinding nyin. Perati ke iya, nadai agi meda utai nya dia. Maya ke gali ba bilik pangking dia tadi, mata iya enggai pejam-pejam ingat ke utai nya tadi nyu gelesi bulu pegu iya. Pia mega, pending nya agi bisi ninga munyi nyawa uduk ke merung tang jauh alai bunyi enda semak dia agi tang agi ulih didinga apas-apas pending iya. Dia apai Leja tak asai ke bisi ninga munyi berumpuk ba belakang dapur sida iya din. Tekebap aja munyi sayap iya baka riuh leka ujan. Au. Suram malam nya bisi asai enda nyamai. Apai Leja lalu berumban ngerak bini iya. Ngerak siku nya ngasuh pejaga-jaga. Benung seduai ke duduk ba dia tadi sambil ninga utai ke nyau baka ke bisi munyi utai benung terebai ngelingi rumah sida iya dia. Sekali seduai iya tak tebamba sereta bela sama tekenyit laban bisi ninga munyi utai baka ke ngeraus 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 atap rumah kuarters alai sida ke diau dia tadi. Chukup pemalat munyi nya didinga seduai iya maya nya. Apu salah amai tu bisi utai enda betul tu. Pia ku Apai Leja. Indai Leja pen lalu merap sereta mangku Leja ke benung jenak tinduk dia tadi. Dijangka seduai iya. Orang sepiak bilik endur seduai diau tadi sigi bisi ninga sereta bisi tedani sama baka seduai iya. Tang sama bela enggai ragak enggai memunyi magang. Au, utai ke ngeraus atap nya nyu majak didinga. Kira mina lama udah nya tadi. Dia munyi utai ke ngeraus atap sida dia pan lalu ngetu nadai didinga agi. Neh. Ninga nya nadai ngeraus atap agi. Lantang mati seduai melaki bini ba bilik pangking dia laban nadai ninga munyi utai nya agi. Jam maya nya dipeda Apai Leja ba jari iya udah nunjuk ke pukul dua dini hari dalam. Isi iya benung iya chelap maya nya maya embun nurun. Seduai pan. Alu bebai sama ngali kediri ninduk kediri baru. Sejam takah pengudah utai ke ngeregau nya tadi. Dia deh tenda mukai-mukai ko jerita. Tak tebamba tekenyit meh apai Leja tu tadi ke benung tinduk laban pending iya. Tang ngenyit asai ke bisi ninga munyi nyawa indu benung nyabak. Enda inggar tang bisi didinga. Peda apai Leja jam ba jari iya benung pukul tiga dini hari ga maya nya. Keterubah iya ninga munyi nya baka ke nyabak ba ujung bilik seduai iya dia. Dinga tena lama udah nya, tau mindah munyi nyawa nya didinga Apai Leja. Munyi indu ke benung nyabak nya tadi tenyu datai ari ulu nyin lalu baka ke terebai ngagai kili kin nengah kaki lima. Mua rumah tauka kuarter sida iya dia didinga Apai Leja. Peda enda lama udah nya, dani agi indai Leja tu tadi ku jerita lalu duduk laban iya meda laki iya udah duduk nunga seduai ke benung tinduk dia tadi. Tedani iya laban pending iya pan bisi ninga munyi nyawa indu benung nyabak dia. Seduai sama bela enda memunyi. Nyadi Leja lalu dibungkur seduai enggau kain chelum ke disanggit ke engkerabun ba baju. Munyi nyawa ke nyabak nya tadi ari ulu ke ili kin. Denya tadi dinga ari ili ke ulu kin ga munyi nyawa nya tak nyabak nyabak dui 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 tumu pagi buta nya. Seduai iya duduk dugau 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 dia. Jari apai Leja sigi tengah jauh ari duku selit ke iya. Duku ke engkah ba tilam dia nangi ngai ke utai bisi nyadi nya nya. Dinga kena lama udah nya tenyut terebai pemunyi utai au ngelingi rumah sida iya nya tadi. Udok anak nanya ko jerita. Tenyu besaut-saut timbal-timbal ni ke nyalak-nyalak ni ke merung-merung media tadi baka ke bisi meda utai. Nama deh semalam malam malam nya seduai melaki bini duduk betunga bedia indai leja merap leja peda enda berasai ari pentawas. Seduai sigi enda tinduk agi. Au laban malam nya nadai ngetu ke sida iya kena kachau utai enda nemu ari ni penatai. Pagi nya tumu laki Santi tu datai nuju seduai iya ke iya. Keterubah gaga seduai iya meda jiri nya datai ke iya tadi laban seduai lama ne meda siku nya ngundang seduai iya ke iya. Tang pengudah jiri tu datai bemua pintu bilik seduai iya. Dia seduai tekenyit. Tekenyit meda jiri tu nyengo sabak-sabak datai kia pagi nya. Tanya Apai Leja, nama kebuah iya nyengo sabak-sabak datai kia pagi nya. Dia jiri tu nyaut. Madah ke bini iya Santi udah mati ba rumah blok siti nyin tinggal iya ke nurun kereja keluar kin enggau bos iya nya sepengelama tiga hari tu ke udah. Sehari nya hari keempat baru Jiri pulai tumu pagi. Tiga hari nya iya nadai pulai, tiga hari nya meh tudah bini iya niang Santi enda ditemu orang sepiak-sepiak parai mati tinduk ba bilik pangking seduai. Tiga malam nya mega sida apai Leja enggau bala pekereja ke bukai bisi kena kachau utai. Ko sida ke indun dia madah. Roh niang Santi nya enda tenteram seruran dayau-dayau ngiga laki ke udah pansut kereja nadai ba dia. Nya ke ngujung ke alai nya dia nyu sigau laban niang Santi. Tudah Jiri, laki niang Santi nguruska niang Santi bai pulai ke menua sida ke sepiak kin. Bisi ga bantu bala kompeni, bantu ari duit, bantu ari sentubuh macham meh nguruska bangkai niang Santi nya tadi. Beberapa minggu beberapa bulan pengudah niang Santi ke udah mati ba blok dia tadi, sida iya agi enda nyamai ati ku jerita enti lebuh ke bejalai mansa alai blok nya dia tadi lebuh maya malam. Nama kebuah? Laban rumah ke endur seduai iya Jiri enggau niang Santi tu diau maya Santi ke agi idup, sigi semampai dipeda kenaya indu benama Santi nya bediri ba mua pintu dia ngayan kediri ti lebuh maya malam hari. Kekadang bisi didinga nyabak maya ba dia tadi Kekadang dipeda semampai ngepai ngepai ke jari iya dipeda orang ngasuh orang ke meda senaya iya nya mansang ke iya. Kekadang mega enti maya angin kena manah didinga mega munyi nyawa indu nyabak datai ari pun kara ke ba belakang bilik sida leja din. Didinga mega munyi nyawa indu nyabak datai ari pun kara ke ba belakang bilik sida leja din tadi enti lebuh maya malam. Anang ginti maya bulan kembung deh nya mutai nya nyadi gi ba pun kara din dilinga munyi begau munyi redi baka ke begawai ko cherita. Tang diatu blok ke alai niang Santi tu ke mati tadi udah nadai agi. Udah dirubuh sida gawa dia laban suah didinga dipeda semengat niang Santi ngachau orang belama. Alai nya diatu Digaga ke orang bangunan tauka perumahan baru, enda nemu meh engka nya jual orang kini tauka endu bala pekerja diau kitai enda nemu. Nyadi bala peninga ambis cherita kitai, cherita ti amat udah kala nyadi lebuh maya pengarang cherita ke benama Yi tu tadi diau enggau apai enggau indai iya lebuh maya apai enggau indai iya gawa ba sumil tu suba. Naka nya dulu cherita kitai ke sekali tu bala peninga nganti pegila tauka lusa aku nusi ka kitai cherita baru. Terima kasih bala peninga kita udah mending nyentuk kambis betemu kitai bensera teka datai. Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga. Nya aja terima kasih bye bye semua.